Miarsa, kawéntenan segara dados sumber daya alam sané akéh kawigunayang olih kramané salami puniki. Napi malih Bali, segara taler kaanggén jalaran nyokong baga pariwisata. Punika mawinan ngemit kelestarian segara patut kalimbakang, utamanyané saking luu sané nyemerin segara. Kepala Dinas Kelautan dan Perikanan Provinsi Bali, Putu Sumardiana maosang, kawéntenan segara antuk sumber daya alam sané sampun katamiang patut kalestariang, napi malih ring Bali, taler sampun kaunggahang nglintangin visi Gubernur Bali, Sat Kerthi Loka Bali, silih tunggilnyané, nguratiang indik kawéntenan Segara Kerthi ring World Ocean Day and Coral Triangle Day, magenah ring Nusa Dua, kaaptiang sida nangiang rasa éling sajeroning ngemit kabersihan segarané. Analis pengusaha jasa kelautan Insinyur R. Andri Indrayasworo maosang, Indonesia akéhan madué segara sané dados sumber daya perikanan rumasuk pariwisata. Antuk punika, patut pisan karaksa kabersihannyané, pét pradé kawéntenan segarané cemer sakadi luu, majanten sida ngreredang manah wisatawan antuk mawisata, dané nyarengang samian baga antuk ngemit kabersihan segara. Lianan punika, Direktur Konservasi World Water Forum, WWF Indonesia, Dewi Lestari Yani Rizky maosang, ring acara punika, sida kaanggén galah sajeroning nglimbakang pangweruhan krama indik segara sané séhat tur ngemit kelestarian segarané antuk sinarengan. Ini sebetulnya ada program namanya Plastic Smart City, yaitu supaya menjaga kebocoran sampah dari sungai yang ada ke laut. Nah, ini memerlukan kerjasama yang sangat besar, gitu. Kami hanya bisa mengcover tiga kabupaten, Jakarta, kemudian, apa, Bogor, kemudian Bekasi. Karena memang resourcesnya sangat besar. Dan itu kita kerjasama dengan semua pihak, baik pemerintah, NGO lokal, kemudian juga masyarakat, bahkan sampai ke lapak-lapak pemulung gitu ya. Nah, ini yang memang sebetulnya bisa dieskalasi bersama dengan pemerintah program-program tersebut. Karena kita juga dengan Wali Kota Bogor waktu itu, dengan Wamen juga gitu ya. Akhirnya ini menjadi tanggung jawab semua pihak sih sebetulnya. Bagaimana WWF sebagai NGO mengajak NGO lain untuk bisa kemudian mendorong tadi bagaimana, apa namanya, kesadaran dari masyarakat dan semua pihak untuk menangani sampah. Karena kalau hanya bergantung kepada pemerintah, kitanya tetap sering menyampah, itu tidak akan memberikan solusi. Oleh karena itu, kita mengajak untuk memulai dari langkah yang sangat sederhana, memberikan dampak yang sangat besar. Lianan punika, acara inucap taler matetujon antuk ngrincikang napi manten sané sida kamargiang pungkuran, mangdané segarané sida setata lestari. Hendra, Bali TV.